Nah, ini kita dapat surprise dari istri. Kemarin kita coba nyari beberapa toko, udah kita lihat emang pengen nyari Stratos S3, cuma nggak ada barang. Terus ini tiba-tiba dia tadi bilang suruh nurunin dari mobil. Ternyata udah dapat barangnya, Stratos S3 warna biru Tosca, ukurannya size-nya S. Kayak apa nanti kita coba lihat, yuk kita review sebentar. Oke, ini penampakannya Polygon. Cek ini Polygon Stratos S3, ukurannya S ya, green, kecil tapi ini pas ya untuk geometrinya, itu cocok buat cewek ya mungkin Stratos ini, karena ini lebih pendek ini hidupnya. Ukurannya S, ini belinya dari sini. Sudah dapat. Nah, untuk group setnya sendiri sudah pakai Shimano Shora, lumayan. Polygon mengklaim beratnya cuma 10 kilo, luar biasa. Cranknya menarik ya, pakai BBS lah. 9 speed 1128, mungkin masih berat ya sepeda ini. Pedal juga udah dapat, pedal seadanya, brake-nya masih Tektro. Kasetnya berapa nih? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 speed, depannya 2 Shimano Shora. Nah, dapatnya Shimano Shora. Bannya Kenda, ukurannya biasanya 23, Polygon tuh pakainya 700 kali 28. Oh, 28 malah lebih tebal loh. Harus ganti ya, soal gitu kan paling. Drifternya pakai Shimano Shora. Sudah internal kabel routing di drifternya, jadi sudah kelihatan lebih rapi. Stepnya NTT. Wheel setnya standar ya, masih standar. Bujinya juga masih kelihatan banyak banget, jadi pasti masih berat ini. Kita coba. Nah, ini lumayan ya, sudah cukup apa ya, nggak tahu jangkrik apa enggak. Sudah model piring kalau dilihat dari putaran roda. 5034 cranknya lur. Kemudian sprocketnya ini cukup banyak, tapi kayaknya gear paling depannya kecil ya. Gear paling gedenya mungkin berapa ya ini, berapa T ya, kelihatan ya, kurang lebih kayak gitu penampakan Polygon Stratos S3.